de la gran canción, Marifé de Triana. Marifé, cuánto tiempo y cuánto Hola, deseo de tenerte aquí con nosotros. Tú eres una gran actriz de la canción, tú eres la gran intérprete de la canción. ¿A que sí? Bueno, intento hacer lo que puedo, ¿no? Lo mejor que puedo hacerlo siempre. Pero quizás sí, quizás ese calificativo de actriz de la canción me vaya bien porque, sinceramente, me gusta muchísimo más interpretar que cantar. Marifé, tu nombre, tu persona, es ya un mito dentro del mundo de este género de la canción. ¿Tú no crees que para una mujer joven como tú eso puede ser un inconveniente, quizás? Bueno, gracias, Vivi. Yo no creo ni muchísimo menos que sea un mito, ¿no?, dentro de la canción. Pero, bueno, solo sé decirte que es bonito, ¿no?, que esto me llena de satisfacción, no de gloria ni de orgullo, porque esas son palabras que a mí no me gustan ni en absoluto. Prefiero ir por la vida como persona más que como estrella. Ay, Marifé, ¿cuántas veces? Dame la mano, dame una mano. Que yo... ¿Cuántas veces tú has sido, cuántas veces has llorado por María de la O? Ya no sé, miles de veces. Sí, miles ¿verdad? De veces. Y ahora además andas grabando un disco, yo lo sé, has grabado un disco de Ignacio Román, sí. En el que vuelves a ser vendedora de coplas. Exacto, ese será el título del nuevo LP, si Dios quiere. Son unas canciones de Ignacio Román, que ha hecho un disco maravilloso, pero bueno... ¿Cómo vas a hacerlo? No soy yo la más adecuada para decirlo, sino el público cuando salga que nos dé su opinión, ¿te parece? Muy bien, vaya si me parece. Yo pienso que ahora mismo al público que está ahí en su casa, lo que más le interesa es saber qué canciones nos vas a cantar esta noche. ¿Te las digo todas ahora? ¿Y por qué no dejamos que las cante? Yo pienso que las cante. Bueno, ¿verdad? Tiene que cantar, claro. Usted de querer mientras viva, esa desde luego, la primera. Vale, si tú lo dices, a mandar. Vamos allá, suerte, Marifé.
vecina, que yo por mis años me voy a cansar. Y en el cariño serrano yo me considero de tu misma edad. Y no miro a los chavales, contigo soy orgullosa, pues me llevas a tu vera como quien lleva una rosa. No le tengas miedo a mi juventud, que para mi persona no existe en el mundo nadie más que tú. Por mi salud, yo te juro que eres para mí lo primero, y me duele hasta la sangre de lo mucho que te quiero. No se me importan tus canas, quiere decir de los demás. Lo que me importa es que sepas que te quiero de verdad. Ya se escribía en mi bandera.